Raj Oibiramba, Honorable Governor Su Oibiramba, Digi Agas House Tam Chang, Secretary Oidna Pubiramba, Kayama Haibatare, Koigi, Raptegi, Laikidaba, Sigi Marakta, Jujik Tatliba, Koigi, Tam Haibatare, Tarani Toirak Shuba, Duga. Taret Chubatam, Sidaida sitting MLA Biramba Maruchi Bungjagin, Baltian Singba, Mayamama Lake the same Sidaida issue, Tamoy Shokna, Nungaitaba, the Awaba, who looks about obituary reference, Wakam Kurtamjagi and a Hijab Noble Speaker now. Tam Kurpi Bagida Mutadai Tagacheri. Amni Yambanina, a Samlap na dum Tamjagi and Hamatam sang a Lodanaba. Dr. Manmohan Singh Hanagi, Prime Minister Oibiramba. We don't know Magi Maramda, Quena, Kenoto Jerudragasu, Mahasi, Lepak, Sidada Natana, internationally well known Haibatari Masi. India gi oina koigi liberalization of economy haibatare koigi Bharat ki sen thum da mana liberalize tawdra masi kano tawna dugumba afauba misek amani haibada ai haiman mathokte haina ai adumaina thamjage Tangda state Asigisu Governor Oibiramba Sri La Galation Tamchana Tamchadana Lake Davasi Hui Namaki Mangjabani Matamda Tamchana Agas Housigi Mut Oibiramba the Tongan Ba capacity Dapmantri Su Oibiramba Honorable Member Sri Thaudam Devendra Singh Makshu Magna Lake Davasi, a Koi State Sigi, so Mangjaba Mani, Haida, Tamjage Matanga, Vidi Biaring, former member of the Manipur Legislative Assembly, Ma Sishu Koi Nahawaina Haibatare, Miangi Eduga, Maruina, Honorable ex member Singi, Lusingba Waidna, Tongan Ba capacity that. Yang welfare gidam kada so ga thudang lo biramba member mani mathangda Shri Enam Lokon Singh hana matam amada Minister of State Health Su oi biramba adugumba Konthaujam Assembly Constituency dagi ka biramba honorable member sina lekidabda su ayat noi tawa punduk sari mathangda Shri Bungjagin Balte Honorable members say in a Hojikta Su, Tamjaki Batuni, Hujikta Ibatam Sigi. Sitting members who will be back. Labaktiva Haibatare, Hotok Amada, Marxisu Lake Davasi. Amna Numaitana Haibatare, Numaitaba, Luxeri, Dr. Kashim Riba. Mahasishu Koi Singai Assembly Constituency da Kabirambani Matanga Sri Khaisa Mahasishu sitting MLA Oiba Duga NPP ki state unit ki President Insa Suku Biramba Tadu Be Assembly Constituency da represent Biramba Mahasisu Mahana Manumatam Sadana Lake Devase Masia have Yamna Nuaitaba Duga Tamoy Shokna Ayawa Purupsari Matanga Sri Tang Million Kibgian Mah 50th Kangpokpi Assembly Constituency Matam Sangna represent Toduna Tongan Ba capacity da Mantri Oiduna State Sigi Maruiba Todang Lobiramba Dumba Honorable
member amani aduga Sri Mainam Bhorot Singh Hanagi August House gi member oibiramba aduga mak sisu handak te khangdana lekidabisi yamna nungaitaba aduga imung manungi awaba adusu ai saruk yajari aduga mathangda Sri Peter Paite, former member of the Manipur Legislative Assembly, Singai Assembly Constituency dagi kabirambani mangsina laikidabadasu ai nungaitaba imung manungi awabada ai saruk yajari Sri Aribam Bimola matam sangna haiba tare moisi state Sinai state food pangdring the territorial assembly gi matamda mahak state sigi member oi biramba haiba tare territorial council gi matamdugi 1967 da malia ina sum kan tawjabada adu mahakna laikidabada su ai imung manungi awab se sok rajari Sri Yumnam Mani Singh former member aduga minister su oi biramba 22 Wangoi Assembly Constituency na handakta laikidabada ngai su nungai taba pungko yaujari aduga Sri Thoksom Babu Singh Assembly su yamna joli oiba haiba tare mayamna Assembly gi entire staff sina tababu hairga maksu yamna joli oiba dugumba yamna transparent oiba dugumba Assembly gi employee ma oidna mana Assembly sida August House gi sauba contribution pibiramba dugumba misakamani aduna mahang asina dak laikidabada sumai taba imu manungi awabda saruk rajari Sri Thoksom Babu Singh ai amuka hanjanjare masi Thoksom Babu hujik aina thamjaki baduni aduga mathangda Sri Rajkumar Madhusana former secretary Manipur Legislative Assembly asi su matam sangna koina keno tawjahuba haiba tare nauna August House leda represent tawdana ko yawjabu matamda masi su songkha Madhusana asi su yamna sincere oiba aduga mathauda dedicate tawba adugumba misak amani haiba misak sing haiba tare sigumba hanagi Honorable Prime Minister hanagi Honorable Governor singba tongan ba capacity da national level da international level da aduga August House gi represent tawbiramba tongan ba capacity da state asigile pak asida contribution pibiramba mayam sina laikidabada moigi atmana Cholna sargada yam ingna tapna thambiba aduga moigi imung manungda awaba tahoriba adugumba family gi awa na mayam punamaktasu ai saruk yajari haiduna ai August House leida wafam khasi ai thamdebri mathangda honorable member K. Meghachandra Honorable Speaker Shah, asigi obituary reference asida ahaksu saruk yajage matam pibidomak thagachari asigi obituary reference asida hanagi Pradhan Mantri oibiram